bagasma dihita saluhna dihamu amanami dohot inanami adorak sota puka partayangatta di bagasan bornginon tapara di marohatta jala tapasonang marohatta martang yang mahita di bagasan rohatta be martang yang mahita. Amin. Mari dihita siap buku nomor 10 sada ayat sada dohot ayat 2. Hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tot di perbadia na tumapalangit dohot tano. Amen. Songonod do di dok Tuhan Yesus yang go poda na diahu dang ahu na punasa poda ni na marsulu ahu doi molo adong manang ise na mabahen lomo ni roha ni amai botoon ni ido taringot tu podai manang nasiat debatai manang nahuhatahoni sian roha-rohaku sadiri songon nanidok ni surati akka batang aek na mangulu do mabaor sian pamatang ni naporsea diahu. Haleluya. Martang yang mahita ali Tuhan debata amanami nunga marpungu hami dison diari na pinarbadiami sabuhay mapinggol dohot rohanami asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badiai jala ringkas hami manibangi dohot upeok hatam di bagasan rohanami asapos rohanami martangiang tuho urupi mahami asa kuparhasyak kami akka ari-ari ningodunami napodoki say pamasok mahami Tuhang uluan saliling nililingna pujian nami mahodisi mahite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Turpuk epistel di pertayangan tabor nginon ima hatani dibata natap surat di Lukas 12 amukas yang ayat 10 sahat ro di ayat 20 sada. Jadi adong masa halak sian natoropi nama dok tuibana guru dok kema aparaku merbagi tetianan nami rap dohotahu alai di dok ma tuibana bahwa ise do babakitahu gabi panguhum
manang sibagi tetiana dihamu laos didok ma tunasida jagama hamu pasiding hamu ma nasa hahuliton ay nakpe marlubi-lubi halak dada sian artanai ngoduna gabe dihatahom ma sada upama tunasida ninnama suhado gogo ni hauma ni sada halak namora jadi mahusari maibana di bagasan rohana songonon aha nama bahenokku aida ngadong hasiatan ni gogo ni tanokki gabenin nama omma bahenokku ulohai nama akka sokokki upaulima akka naubalga asatu si papungokku sudi natugui ro di artakku jala dohonokku ma tutodikku ale todikku nungarade gudang artam sae manang 3 tahunon ipe marhasonangam maho mangaminum maho lasma roham alai ninna di batama maduk ibana eho na luahon sabor nginom ma tungguon hosam siakko iya na pinaradem tuise mai songonima masa dihalakan na papunguhon arta di dirina anggo somamora ibana di debata ido sahatna martua mahalak na tumangihon hata di debata jala nau peopsa amen. Mari demahita sian buku wede nomor 470 ayat sada. Yesus Martangiang mahita asini rohama dihamu dohok dame siat Tuhan debata amata dohot siananakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna hatani Tuhata nagabe jamita di tonga-tonga ni pertangiangon daerah di bagasan Bornginon ima natar surat di podani Raja Salomo bidu 22 mamuka maisan ayat 22 sahat rodi ayat 20 sia songonomma didok disi unang tung pupusi halak na parir ala parir ibana jala unang tung pajepol halak na dangol hian di paruhuman ay Jehovah do marluluhon perkaruna sida jala ibana mamutusi khosa ni akka na mamutusi nasida unang maralialeho tuhalak permuruk jala unang parosu-rosu bawa parpiri-piri asa unang di guru hokko aka pangalakona jala manaon jorgong di hosam unang pasaur-saur ho tuhalak akan amrajaji pola masih jalangan akan nama naoni utang mihalak siliban molo swadong piniokmi bahin karar puasa takunan
tol-tolon ni halak lagi podo mami unang tung pa orot talutuk sian na robi akan nabinahin ni opung dope molo di daho bawa na majugulhon ulaw na terbahes sama tidang marhalado di jolo ni raja dekon ibana tidang di jolo ni halak akka nalea ima sahatna damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo taboto do pabuah di ngulutaon macay argado poda ay poda isa sitong na manugihon kita jol madoy asa mangulu di parangi na dinggan asa mangulu di ngulu na sitong poda boy-doy majamotok kita asa unang gabe tertutup ngulutan asa unang gabe sihata kita asa unang gabe si icahan nang akka pangalahota alay asa gabe marparangi na dinggan asa gabe si hadiari debata di bagasa turpukon idaw tado poda pangajarion na sitong sian Raja Salomo tu bangsa Israel ucui asa mangulu na sida di bagasan ngulu na bermoral na berkarakter na dinggan asa mangulu na sida hobar tu na sadalan ni debata asa mangulu na sida toktong di bagasan parangi na sitong di ama poda na sitong pangajarion na argay na boy berengot ta jalan na boy siya hangun hunot ta siya turpu jamitaw ado mang natiga kambang lutakay na namin na parjolo tahahulong ima akka na parir manang doon pa doon na asing para gugoy mang akka nagali wasa didok na sisok di ayat 22 nakin didok unang tungpupu si halak na parir unang tungpa jepol halak na dango di bahasa Indonesia didok janganlah merampasi orang lemah karena ia lemah dia dona didok na disi memang ujui masa do ngulu niaka nagugu mamupusi hal naparir orang yang berkuasa sering bertindak dengan tindakan kekerasan terhadap orang-orang yang lemah halak perhuaso jejut mamupusi ngulu niaka napukus ngulu niaka na sumber liha-liha ngulu niaka na damo di pasyak-syak ngulu nasida alanya ala memang ada ngadong si pangasahonon ni gadup halak na parir ucui di tonga-tonga ni ngulu aharon nani dok na disi memang nang diti kita sinuait pe saya dong dope sa tonga-tonga ni ngulu niya ka parhuaso mungkin sa tonga-tonga ni ngulu niya ka nagugo namang kosa-kosa ngulu niya ka halak na parir puasa olo halak lako patupa ngulu na sisuri manang puasa olo halak merampas ngulu niya ka nagali ngulu niya ka na parir halus na jempe dosa sintong na dia me ala mokus dihuaso nang di artani portibion ala rakyat merasa puas nguluna saya maka kurangan
son nguluni litai na so hiya butuan na sa toktong didok nia tuson alani ini takas do di Papua di bagasa tupukon Papua di Bataro membela perkara nia kena parir Papua di Bataro membela ngulu nia akan ada nguli takas do dihaulongi di Bataro ngulu nasida sasitong na mangajak kita doi asa songoni manang mulutta maka holongi dong atta jolma mapergogoi ganung ngulu ni akan nagali na tertindas ido ajakan na perjudo di tonga-tonga ni pertanyaan otta do paso na padua hon diajak dohita asa maloma mardongan maloma marali-ali daya 24 di dok unang marali-ali ho tuhala permuruk jela unang parosu-rosu bawa partiri-piri donan idok na disir kamang do takena nami songon ngulu si uton Kristus Yesus sita ikum malodo hita marali-ali ikum malodo hita mamilit akadongan manang ali-alit tabasa eta boto do Papua ngulunya ka permuruk Papua ngulunya kena piri-pirion da saya murah duit tersinggung da masai cenderung doi hatop mabalos molo muruk bahkan kalau disipata dak peduli ahana hidupna dot ahana binahenna tulungan aja alan hidup benar di dok mulu maraliale sada halak tu halak permuruk boy do nguluna karakter nape ke bisa rupa dot akka permuruki dot akka napiri-pirioni sian nasota sadari gabe dohong mahita permuruk jela gabe dohong mahita napiri-pirion ay boy do menular karakter na jahat tu derita molo saya dongani akan na jahat boy doi mabahen harugian bolon tutunga-tunga ni dirita hidupan na didok di bagasa terpukon mabahen jorgong tuho sata sendiri membuat jerat bagi diri kita sendiri alani ini ikum manat jalabisuk mahita mamilit alialeta sai tapasiding ma para leong nama buan Tuhan makuan napa tuluhon si paroharota siya tupukon tidok gabi halak na jujur mahita daya doplonom didok unang pasaur-saur hotu halak akan merjanji pola masih jalangan akan nama nauni utang ni halak siliban pedek dunan hidup na disi gabi halak na jujur mahita lapatan na sono molotung hiape hita marutang ikut dogara rota utata hobar tunau tajajihon jala molo merajaji pehita tu mana na isepe saya takuhi ma jajita saya unang ma gabe perjaji kolik kita masa hidup perjaji koling murah mangudukon jajina alai masai bakol mau laho menepatisan ganup halak namang gohipadan manang jajina ima halak nasatia jala haposan di hata di parulau nang di papahenak napaobat to jugul ma mangula-ulota manang doho bahasa nasering tabiki bulus mahita mangula akka ulota mulo didok nasi soni gabi halak nak kerja keras mahita dan yang bersungguh-sungguh ay ganup halak namalo
memakai talenta nani lehon na pinasahan ni dibata di tonga-tonga ni nguluna. Sai pagadaon ni dibatado talenta na adong di ibana. Jala sai di paradi dibatado di ibana pasu-pasu berlubi-lubi. Mulubui hita pahepakon secara maksimal talenta dohot ulau na pinasaha ni debata tu hita marhite-hite aka profesi tabi saya tengok sai di pasu-pasu debatado aka ulau tai jalaga be pasu-pasu mahita tuna humaliak kita alani ala jolma na pinerbisuhan di debatado hita saya tapadao madirita can aka ulau hamok kuson lamar gogo mahita manulak jala pasiding bakko-bakko hamok kusoni marhite na say toktong mabbo halidi jala gabe jolma na marbisu mahita jala gabe jolma na margul na sitong ido diigil di bata senulukta marhite puda na harga nasian parpudei Raja Salomo madok tu hita tapasidik ma ham kusumi debatama memasuk-masuk hita salukutna amin martang yang mahita masai arga jala umi hatam Tuhan mamakulingi hami asa saya hubasidik kami ngulu hamok kuson alai asa saya tok kami mian di tonga-tonga ni ngulu niaka na makkaholongi dengan nami jomma lulu lumobi mapargogoi mangurupi ngulu niaka na parir ngulu niaka na dangon asiroham saya patau hami patupa ngulu nasi songoni asa marhitei Tuhan gabe takas sami sai pangului dinasa lomone roham paluas sami asa dinggan maradiali paluas sami asa tok kami Tuhan pasiding para leon nama buat Tuhan makuan alai ikon gabe bui ngulu nami pasu-pasu tuaka nakumalia kami tutonga-tonga ni portibio aliamang pardenggan masa parsalai urupi mahami kanup saya patau hami toktong lahu patupa sadok nasa lomone roham pasu-pasu maganuk mulu nami bi dia kaulau nami na meragam ikon serap toto di mimahami asa saya marparbui hon parbui natamahami dia dopam tau halamuan ni roham asiroham saya lehon para sirohaumi mangurupi akaros ni huriam na di bagasan parsahiton asa taruni nasida diha malumon ni sahid digogo na ibaru diha hisaron ni pamatakpe asimaruham nihan sepadao siyan mulu nami Tuhan parasahiton marah sepasidik sa kami virus corona toktong maho Tuhan na mangalinggomi ngulu nami mangalinggomi bangsa nami na majagai pertibion asasai gokdami kami jala di bagasan lasni roha marsite-site asini roham di ngulu nami atong moliati madu urasi hami dia kaduse dia kahagalion nami asatama talupa mi dia dupam olam marhite Kristus Yesus Tuhan nami martangia kami Tuhan
Amin. Mari demaida sian buku ede nomor 672 ayat sada laos tapasaha ma piliata. Tatangyak koma piliat tau tuadopan di debata martang yang makita ali debata amanami nadi banua gijang kodo haroruan isaluhut silehon-lehon nadinggan dohok nasa ulibasa nama uliutus upasahat tami mas yang nadi lehon mitu kami pilihan nami tuho say jalo may ingkabi warna khusus di julong pasu-pasu may jalaramoti asahu parasya kami pilihanon pati pulkon para jauhmu di tengah-tengah ni kuria dohok di portibion buhay maruhanami marhite-hite todim asalam utadahami godang ni silehon-lehon mitu kami asalam girgir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ramadok mahita di tangiang ali amanami. Ali amanami nadi banua kijang. Saya pinarbadia magwarm. Saya Roma harajaum. Saya sauk malomoni roham di banua tongaon songon nadi banua kijang. Lehon matu kami sedarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songot panesa nami di dosa di dongan mamarkusa tu kami. Unak kami tugiho tu bangujunan. Palua mahami siapa ngako. Ay hodo napuna harajaon. Dohot hagugoon. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Asli rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama doho parsaoran ni todi parbadia ima nama dongani hamu saluhutna. Amin. Amin. Horas mak dihita saluhutna.